Tiugo wetete tumuntu tungi twambundu mtu akwe we 12 wabera penge mugambi manyara kiamene ankwenda ukwira uchu uni ndachokirwe through a court order na ugo no resignire ugo we member kali nare kenine nani kali de secretary general kagita gakuga gutongire kama ikathirire ibwanire na kabori ekwa muna barwaji bau na ko tafadhali ugo tiga turitire antu ba Kenya ngugi ba twike makiambasi akirekera itona ikagita gaka batendekire kaira chokotyo ngire makiambasi indikira bamutigirite akethwa kibakirira mando jotongeria ki indikite gyaku gya passenger we mbasine tugakwa igite gya mbasi driver twagutunyire kutafadhali karanyuma au tugukamate mpare tina kalulu tugwike nara mbasi yetite na kinyago ugitwe ya mawaidha kuma nyuma au kwa tuongera speed ugakuga kanyanga break wacho watura nundu na experience watura ikathioro kali au eta pole pole tugakuthikiria mzee lakini ukagira guchoka uwania ugatongeria mbasi kairi no tukagita gaku ikathirire na mbasi nienderete iturathiranirie na the old guard Nairobi tariki 20 na muthiene mugambi ethwa akiarire gambara rumirite kawira mwangaza ethwa akiuga uju mbere mankwenda kubera uju utino thirikari ya Kenya ikwigira mantune ya magamba ya impeachment yale judiciary na kotini ita one independent arm of the government into ile sheria ni miaka 33 in fact mbitedo twika 34 tariki 19 cha December na nkwenda ukwira gutenja njikinyomo ulingaro thimu ithirikari kubuga karabu itumana kwa thirikari yanga tutetherie kwenga kawera yanga tutetherie kuthithia uju thirikari itengana court ikadhikirie gamba ne kandisendi gamba on the basis of merit igamba lititega wingi bwantu utega antu bara baguka kawera ne uthugani kura tulinga na court itiringa kura itegaira mugwi uthuri murioki Woro TV mutirijo kangangi na nĩ kuma kĩrĩrũgono rũu nĩ ngũkũririkania rwarĩrĩ twantukuyana rwatũrĩ kũria maoni jaku ijarĩkũ igũrũ rĩa nkucanio cia ũtongereria kĩamene kĩa mbas maoni jaku ijarĩkũ igũrũ rĩa nkucanio cia ũtongereria kĩamene kĩa mbas ĩtana mbere na kwaranĩria namba ũtigũkũrũkĩra namba ya SMS 40188 na kinya kĩrĩ mũtandao jwetu jwa Facebook tũgĩtegera rũgono rũngĩ mũbunge wa Mwekũrũ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu nĩ ateterete mũmbĩre jwa Mutumuka akiuga kinyabo bakaye wakanya no bomba ne kiringu gichionde akiaria rentere cha Tharaka Mwindu ariuga kinya kire wetithia bwa boda boda no ngugi yombeka ne Mutumuka akiromba antu arume kubakanya Mwindu nkurukini ainyirite gitumi gya kumenyithania mantu jegie murimo jwa mukingo juria Kenya nande jo kinyete miaka 40 Tabure Paul Wakabithe agutwira Gari ya biashara babonda bonda bonde Tharaka muthenya gwemthi mohojumbo wa Tharaka Susan Ngugi Mwindu no ritia corona bakuibunga na biashara ino tikugaga rume bonke bomba kuthukuma na bikibiki no tubia to kukurima mwero kurima into biaku ithugure bikibiki ujungana na ndakinu ingi cionthe na baba ngi bonde urute wira ari beto ne kuru baba rentura otie wira tare wira kuru bumerieni mobilize others stays them baere muthoni obere utiwere tare wira utiwere utathukumaneo Susan akiuria biashara bagutigiri bakuiga mitugo mega muno kiringo gino yao na kurutanaga barabangi mitugo ya ukuria mugongo sasa kama utachukua mtoto wa mtu wende weke mimba ama wengine kwa mtu ukwe bonda bonda awathi na watu githiria mtu kemothioroge ya kithakani oboroke thongera nwagu wachikwe watu wa bonda bonda wa Tharaka na Tharaka Nithi ni watu wa kielelezo kizuri ukibeba mtu mpeleke vizuri pole pole to diwamberia thina chinge njerani ono ati kwa wera rolia kuga maruru mwagu ndoni muno so manto ma creme to punguza manto mange monde tuwekelezo kizuri yeto rudi anto bayamberia bawekera mbere muno ya bonda bonda ora mtu bonda bonda kamwishiriria nae ora mtu bonda bonda kamuthwania manto matemega imathire butukeria anto bega kira turumbo to murungu bikibiki akweka inaga na twende vizuri kwa sasa nyinyi ndio kielelezo ire ntugo ya murimo wa mukingo agande goroni no ritia biashara bagutigiri bakumenyera hanene nonto bengi bariganirwe ma HIV manto ma hands marikuwa butorongo
iko hizo maneno ziko tumenyere ni bwega tumenyere ni mere yetu tukare ni bwega kenda tuthini bwega nati akiri siasa akiwa no akajumbe bari bathatu ario wathoraka Gitonga Murugara kegamba ng'ombe Patrick Munene amwana wa marakare kembio kibendere kumucigiria gisiasa ende bathire ba watana nto batha wachuka wa mara watharaka ngoga bomba ko yakagome ntindo ndeshirage watharaka mbako go mumerie nande moment ya thiru urangeti ero iseneta gataya kinya karugo karema ambe yago chwa kaiga go kinya akinya we atai wakamorie kyake otho amoria ndathera kanyonikara amorie na ntie na banda kote yo kinya kaiga karugo eta wata ntorothe yo kinya kaiga karugo eta wata na cia wataniri ithatu cia wataniri mbio Inonda uga Bake bangira mwaro mwindu ya uko paruga tombe to murekeri ruto hoye na tanto batatu bomba kuwatana batito kedia mwaro mubakiwa mugorani akaumaga muturo boto chezera kirie akarega okaro kerega geto mukami ga kama eria gakaruga chai gatweka murugi geto karedia kaikorevia gatweka kathambi gathiko bora ngoji cheye bao kakaya gagakia gakathia gakarotha manto monthe kana gakari mutigwa ngerekano tendu bai nibakohome matha kohome chuba nibakihika chuba nibao wana meru atia kwethina nene bai ene kathie mthenko na ng'ombe kana nkera mwana toyo nkiripotera Uru TV kumantere Chitharaka Mbito wa Paul Ogwa Kabithe Heta mbere kurumira nteto cietu nchokerete nyuma ya kagita agati kuraja kumenyithia nteto nkuruki Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Kwa miaka 20 ituthiritwe tugitungatira customer betu na ngendo cia kwina kuraja ni nkatho inyingi kirigwa customer. Kambuni yetu ya Bush Blazers Tours Travel and Safaris itugucokia nkatho ni untu bogutu akanyaga kubutetheria kubanga ngendo cia ndege na SGR team building kubanga ndutha kana holidays cia Kenya na nthiguru mwanya. Ukenda services cietu turingire thimu kana utume WhatsApp kiri 0722 321 239 kana 0733 561 628 kana uturiungire obisine yetu ya Mutindo Milimani gaitiga Sayen. Email yetu ni holidays@bushblazers.com kana ututrime Facebook, Instagram na LinkedIn. Website yetu ni www.bushblazers.com. Nenkatho nanchune antu betu tugikanera miaka 20 ya wega bo mwathani. Happy 20th anniversary Bush Blazers. Nunua hisa zako 100 tu, ekeza pesa zako, pepea na kapito zako na ushinde proboxi na zawadi kibao mpaka matelevisheni ama jiko kicheni. Karibu kapito sako, wewe tu weka kapito zako wanakupa proboxi weka. Hatutaendelea hivi wewe. Toka na kupako wewe. Na zawadi kibao mpaka matelevisheni ama jiko kicheni. Karibu kapito sako, wewe tu weka 100 tu, ekeza hisa zako weka kapito zako wanakupa proboxi weka. Ukinunua hisa moja au zaidi pale Capital Sacco unaweza jishindia zawadi kemkem kama vile Probox, nduthi na zawadi kemkem. Usikose, pepea na Capital Sacco. Una pepea na Capital Sacco. Je, unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa.
Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Aya, amna Go TV stream? It's free. Hii Krisi, sherehe imejipa na Go TV Stream. Stay connected to enjoy Go TV Stream on the go. Visit gotv.stream to sign up and start streaming. Sherehe imejipa na Go TV Stream. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Mwana arike KCSE tao ijatu kuonia course mwanya ira mwana omba kugita aja Goshen Medical and Technical College Thika agita certificate kana diploma kire perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, clinical medicine and surgery, science laboratory technology, community health, health services support, health records and IT, applied biology, medical engineering, bridging courses na inge inyinge. Courses chetu chomde ni kurukitwe ni TVET SIDAC. Aja Goshen tuna nyomba cha kinande cha ana kuthomera na ntukwina riera ririega kiriari na thaka itutethagia arito kuona attachment na ngugi ukamaka grade ira mwana enayo ija Goshen na ugatetheka ujukania bo 2025 hibutite na mbere ciandikithe kiri admissions at goshencollege.ac.ke kana uringe thimu kiri namba 0750264044 kana 0723047468 no ugatetheka. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Ngukugwata ugeni oringi kiri nteto chietu cheru themwe na narwa ni twithirite tugikwira twe maoni jaku iguru ria nkuchanio iria chigukujirirwa kiamene kia mbas kumania no tongereria nkuchanio iria nkuchanio chio tongereria iria chigukujirirwa ndene ya kiamene giki kia mbas na tugitegera kirirutererwa Facebook mugambi bere ariuga kirito should sit back and only provide guidance and the wisdom of a sage to young politicians with young energy, propel the interest of the people of Meru to the next level. Leadership is eternally hereditary. Take the position of an elder of Meru, Mr. Kiraitu Mugambi, to take over leadership of the party. Noe Nelly Marangwa ariuga bas kuthiria breaks dereva ashuke. Kirirutererwa SMS bas igakura Imanyara aondolewe kwa bas awezi kwa chama mbili. Fuata sheria, wewe ni wakili. Ni Kimathi wa Bario kumanterechia Njoune. Eta nambere na kwaraniria na bauti kukurukira namba SMS 40188 na kinyakire mutandao jwetu jwa Facebook na ngeta nambere kuthoma maoni jaku mwanya. Ngwataniro ya Akariba Imenti North rungurwa mwabure jwa North Imenti Development Forum baugete bone mithikale nturi bakagwata mbaruke thuranone kia 2027 kirigite kia ungabana bariuga kire thirikari cho ithatu iria ciethirite iri ndene utongereria Meru. North Imenti iria niyo king'ina kia kaunti ya Meru itigunikite bure kubatara na kwa ne bandikanirite na Senator Ojo wa Baire wa Meru kubaguna na maendeleo wona jukia utongereria bariuga batitegera kaire guntu kuria mutongereria aumite na kiria kiba kwenda ni gukura kwa North Imenti. Muthumruki ni agutwacho Forum
gikundi kimwe na rito Northimenti Development Forum nandi ni baciumiritie na kwitha bakiaria manthu ja gwitina mbere Northimenti bakigonto bwa mbere Northimenti ni onjene obisi ya gavana Mwankira nandi batonete maendo ja baterie igitare gukinyara kugeta change dene Meru County batu tukarete ndi twaraniria na twana kuringana thirikari ri kurukite thirikari uchi kurukite miaka eu jatu antu ba Northimenti gutiko tutethekete nakyo ende no twaje imenti no manto jonte jari na no manto jara mainge jari aja Northimenti eto no bisi ngavana eri na ne ndi kuota itukuromba mono gutegero njire cio ndashindane Northimenti no twategera jane barabara ngi chita koje chigo nje kugwa nao wategera barabara ngi chikuna manaja ba gakoromone china thine nyinge mono na kwa gitumiki kinandi ndio bambite na ukagitumiki kinandi ibambite kugambia mwetongire bakwenda nikenda bomba okarande nwe na bomba gwitikaniria manthu jegi witina mbere nene Northimenti na wetongine mithekari nturi gikundi giki twina kyo na arua Northimenti Development Forum katukuga batu atukwenda gwitia mithika aingavana wetu wa Meru 2027 gitarire kinyite ni gitana tukuga batu tukubatara mutongerio mwega te manto ja mari ja thatu ni mutongeria tutega twiti mweje ningi turi antu ba Northimenti itukuromba neje tukarende turi antu ba Northimenti tukare twandikanire imbi tukwenda ko na ntule gweto kiani kiambori aja ira twegike MTC mwanka itigwa na inchi ba Northimenti itukwende eje nikenda tumba kwandikanira tutethanie nikenda gatutethia Meru County itwenderie Meru County na mandibuti na matresi tute abare tukiuga tukuona mutethia uromba gukombwa Meru County ende kuma tukuringa kura 2022 Meru County twethire tutwe magambe neja apa na pare ikabati kaende tuchwa development ile kweta kabati tukwaga kwa utafadhali mitegari ntori na uri itokuona TV ne okiaria na ro kwariria uri gukwinge muno atukwenda ogwa Northimenti itogwetia na itokwenda muno bari wakagira gaka batutegera ndera muntu umite ndene Meru kira botegera muno ni manthu jagi otongeria na tutukwenda kwarira manthu ja tigania imenti kanegembe turenda kwarira manthu ya mutongeria uria omba gukire Meru ete kinya na mbere na gute cibitare ndagitari batura bakomete itukwenda eja twarie no bwega urakware kukungi tukona gita kunisene kuntu mwanya tukona kiriunga ntoro wingi cionde na rira karika kuja guku atutegere muno jaire mbumite to Nyaki West tutina njira kuu batu tutatu turinga kura turatwiki promise tikinya naira county yetu Meru tukone turamigomone MMC yetu jarire thina indwene itithira na itu na amount bethega muntu ende ta unit na kugwatithania ndina marira kageja ndene Northimenti akawatira Meru County yonde kwa ithiro kyarega na mugambo jumwe na tutikwa na manto amari ja thatu tutikwenda batu turenda mutongeria tukwenda tutimwigembe timutigania na timuimenti yo bakona ni mwemirandi Northimenti ire gwetie tegeri no tutwatega tukona Northimenti chaboge akinaria na ntere municipality batu tutega tukona tutitite bwega kia kitu buri kutha twina Adam ya kitu buri kutha mwanka thai barabara chetu ithithitwe na inya twatega tukona institution ira twina cio imweja ira twina cio ira Northimenti thai tutigina institution imwe yo kabune NTTI so tutega tukona ikeja gukirwa tukona ngaba no mwege gukirwa twatega tukona tukabua na tomba kuthwana betu betetheka for example batu tukwairwo bokungana kwecheki chiane nkanirwe chia kwecheki enenkanirwe echogo dispensary kinyabuga yata na ombi tha onde CHP twaro tokwekirwa laboratory onto boibo tothuretie muno twantu ba Nyaki West no nto chogo dispensary laboratory turantu ba munitho itukurira please bwana mithikari nturire njuna ari ori utwitike kiriro gitu itukwenda cibitari itukwenda barabara injega mithika njo utwitike antu ba Northimenti twinaja nawe Uthuri Muriuki Oro TV mutirijo kangangi Rwangi rwa kurungamira barabara nene cia maturene kiraro gwatanirite na obisi ya mubunge wa Egembe Central muthenya jwa ntuku ya narua ni bekite gikaro kia muingi kwaririria kuthondekwa kwa barabara ya kuma ichachine gukurukira Mariara mwanka kumira Isiolo kiri gikaro giki akari ni baugite barabara ije ikabaguna bonene kinya mantune ja ukariage sigone kiu na kinya kumeneria asiasa bau kabere bakiuga njire unio batumaira kubaromba nayo kura na wirane bwa kumithondeka. Dennis Mugendi ni agutwa Chomkuruki.
Ithiri twiri ntuku inene kiria kari na genderi barabara ya Kichanine ntuti karimbene kumeri Isiolo gicione kyo bunge kia Igembe Central nyuma yabo gwikirwa gikaro gya kwaraniria uria njira iji kathondekwa gikaro bathuraniritwe ni mabisa kuma rwanyine rwa barabara rwa Kera bagwatanirite na obisi ya mbunge ndani Kiri wa Karitho. Kwa sasa tunaanza na phase 1 ambayo ni kilomita 6 na contractor by January anafaa kuwa ameingia hapa anaanza kazi. Mbejete gwitanguge na babwe na tukabuthithiria barabara bwega na bukagwirwa. Na ndeto nkabona baba inge kanyunya China. Yes. Na baraba thomerete ngugi cia baraba kumenya utumira machine beze batone na baraba nginya bonde tugaita ngugi na babu bwinde baraba komba koza maiga baraba komba ngugi cionthe tukathithia na babwe kile ate kwenda kuya biruo muwa babare kuromba kura muno na kile ate kwenda kuya kuromba na babare kura ringi na ata buromba nio muno we ibugumare bukwa boraromba ko babara muno toromba nio barabara nayo ikambia na wikirwa maramu na njira ya Kinandi na bubu ketha buri utethio bunene kiria karimantu ni jama ingi kurio kwagirithia ukaria. Kama kuna barabara imenipatia kero ni barabara ya kwenda Karimbene Isli mpaka wapi mpaka Mariara. Kwa nini wakati ng'ombe zinaibwa lazima nipitie wapi Katheloa Lare mpaka kuzunguka mpaka Ndumulu ndio tupande kupitia Simiti mpaka Mariara Ndumulu Bataru. Kwa hivyo kama tungechukua tuseme kama 30-45 minutes kufika Mariara kupitia hapa barabara imekatika haipitiki. Hata siku nyingine tumetia hiyo ya Karama tumeenda mpaka kutokea pande ya Bataru, lakini nikakuta kuna laga mingi sana hapo, unakuta kuna mahali maji imesimama. Kwa hivyo hii barabara ni ya muhimu sana. Actually it is a security road. Ni barabara ya usalama. Kwa nini? Kwa sababu ng'ombe zikienda pale hapa ndio inakuwa rahisi kuteremkia kuliko kuzunguka. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine mimi nimefurahia kwamba contractor on site na hii barabara itaanza kujengwa. Kwa kile na babu yana koyana weta muntu ko yakwira kile nao utio kile landmark yake utero kangeta itithiro ereo. Rais Ruto nawe aejene wirane bwa gwikirwa kwa miko barabara iji obisi ya mbunge na atongiria bani baugite toka buburoriria irio no biriri kone nyongu no ikutheruka. Mungu ametujalia sababu barabara zimeharibika. Ankuwa ruari ntukwene ke batu antu betu kinya mwana rabi gorobirwa wa nari tayo kwatia kerwa yariye kwachi bi kenki miyeki mwa kana nado bwe tukutenda tuinge goro loi bwatur de kwaji tor mangi megedia ta ikeja witangu president na andi kaurera ure batu bito diate ne abo imbesiro tu bigoritwa imu marsabit inge wita Laikipia inge wita angako isieto to diate ne tu sia babere tu ya mara mkwanza alafu lami ikuje baadaye. Huwezi kuanza nayo na budget ndio hiyo ambayo tuko nayo. Dennis Mugendi, Weru TV, Ntule ni Antuti, Uwandi ni Akangeta, Igembe Central, County ya Meru. Ministry ya Kithomo bagwa